Ikaw, sama kami. Brad, sama ka. Wait lang, hindi ko nakabot! Okay, malalim na yan. Okay. One, two, three. Teka, atay mo ako. Naka-video Malalim to. na yan. Kaya pa yan. Langoy. Ayoko na bang Oh, game. Sana matututo. Run. Come here. Ay, sakay ka din kayo. Sabi mo, kayo. Run. Oh, game. Camera. One, two. One, two, three. Sabay lubog, cellphone na. Isa pa. Isa pa. One, two, three. Okay na. One, two, three. Daya! Picture pa raw, picture. Hello, picture. Oh, one, two. Tingnan na doon. O, dali. Naka-video picture to. One, two, three. Ayun na, pag-isisit mo. Wag dito. Okay. Okay na. Ayun, friends. Kaya mo. Huwag mo na eh, huwag mo likod. Picture. Naka-video picture to eh. Kaya, naligyan ko. Hindi naman eh. Okay. Yan, ganyan. Wow. Angat. Kakalibitin mo siya pag aangat na. Ang sakit niya sa iyo. Sakay mo yan. Laban tayo. Picture mo na, picture. Ang bilis. Ang bilis. Mukat lang. One, two, Ano three. daw yan ta? Okay na. Saan na yung ibon? Gagal mo. Friends, oh. Training board, oh. No, nakalimutan ko. Opa, ako. Picture daw tayo. Kita kayo dito. Picture, Picture, dali. picture. Naka-video to habang nagpipicture. One. Two. Video pala, video. Video picture din. One, two, three, smile. Ikaw na photographer eh, no? Scarlett! Bebe Loves! Scarlett! Smile! Scarlett, smile! Smile! Punta daw siya sa'yo. Nagpas ka na sa chan ko, di ba? Ngayon mga si ano. Watching. Picture yan. Video. Tsaka Ano ba yan? picture. Sabay. Picture tsaka video. Saka ma. Dito. Madali. One, two. Bajek, usok ka dyan. Usok ka muna, Bajek. One, two, three. Smile, Carlet. Ay na. Iyan naman yung nababagod yun. Dali. Scarlett, dito ka sa gilid ko. Carlet. Ay, magkukay naman. Ayan. One, two, three. Ayan, nakaano sa'yo yung bag. Pera. Dito. Ha? Ito, takba na. Ito, lalaki. Ako dito. Sa iba. Ano yan? Baka masakit. Dapat pahiga. Higa. Pahiga. Para kita lahat.
Wala na, ilang minutes na rin yan eh. Tayo na natin to. Oh my God, oh my God. Uy, matutumba na to. Tanya, pakailan ng mga Tanya, kain. Yung salamin ni mama mo, baka mahulog ah. Sandal mo lang sa bato. Sandal. Dito biglang hahangin, no? Ay, shit. Please. Anong ginagawa mo? Nanguhuli? Basta? Wala eh. Napagpakakan mo. Nagdali. Tanga na malay. Sing-sing. Andun daw. Isda yun eh. Umuhuli yan eh. Ano naman, kinawaan ko. Andun na. Andun na. Asan na yun? Oh my God, basa. Shit. Nabugo.